Ko e Tohi Tapu kātoa ʻoku fakakakato ia ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia naʻe fai mai ʻa e fehuʻi, ʻuluaki fehuʻi kimuʻa atu naʻe fai mai he ʻi ai e kau palōfita fefine ʻi he Fuakava Motuʻa. Meʻa ni ʻoku tonu ke malanga pē kau fefine koeʻuhi he naʻe ʻi ai e kau palōfita fefine ʻi he Fuakava Motuʻa. ʻIa, ko e ngaahi meʻa foki ko eni, kapau te mou sio ki he, kapau te mou fakakaukau ko e tatafe ko ē e foʻi talanoa mei he Fuakava Motuʻa ʻoku tatafe mai ʻo tumuʻaki kia Kalaisi. Ko e tumuʻaki ia ʻo e talanoa ko ē ʻo e Fuakava Motuʻa kātoa ʻoku fakakakato ai e ngaahi meʻa kotoa pē ʻa Kalaisi. He mou sio ko e kapau te tau ngāueʻaki hangē ko ia ʻa e Tohi Tapu. Ke tau pehē, ʻō, naʻe ʻi ai e kau palōfita fefine he Fuakava Motuʻa, tonu pē ke ʻi ai haʻatau kau malanga fefine. Naʻe ʻi ai e fuʻu tatā ʻo ʻĒlone, tonu pē ke tatā pē mo e kakai tangata ʻi he ʻaho ni, heʻenau ō ki he lotu. Naʻe mali tokolahi ʻa Sēkope mo meʻa, tonu pē ke tau mali tokolahi mo tautolu. Mou sio ke, kapau te tau ngāueʻaki pehēʻi ʻa e Tohi Tapu, toʻo hangatonu mai pē ngaahi foʻi meʻa naʻe fai ʻi he kuonga e Fuakava Motuʻa, ʻo apply hangatonu mai kiate kitautolu, ka ʻikai ke tau hanga fakatokangaʻi ʻoku tatafe ʻa e ngaahi meʻa e Fuakava Motuʻa kia Kalaisi. ʻE lahi ʻaupito e fetōtōʻaki, pea ʻe lahi mo e longoaʻa. Ka ko e ʻuhinga e fituʻi talanoa e Tohi Tapu, ʻa ia naʻa ku fakamatala atu, ko e fituʻi talanoa e Tohi Tapu naʻa tau kamata ai. ʻOku ne fakahā kiate kitautolu, ko e tefitoʻi palani ko ē ʻa e ʻOtua ʻi he Tohi Tapu ko e fatu hono puleʻanga. ʻA ia, ko e taimi kotoa pē ʻoku ke sio ai ki he Tohi Tapu, ko e meʻa ʻoku tonu ke fakakaukau ki ai. Ko e palani fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ke fatu hono puleʻanga, pea ko ʻene tuʻi ko Kalaisi. Pea ʻoku faʻu taha e meʻa kotoa pē, kotoa pē, ʻoku ne palani ʻo ʻai ʻia Kalaisi. Saame 2 ʻoku talamai kiate kitautolu, ʻa e futefute e ngaahi puleʻanga, meʻa ko eni ʻoku hoko ʻi māmani he ʻaho ni. Nau tuʻu hake e ngaahi kakai ʻo feinga ke tuʻusi e ngaahi haʻi ko ē ʻa e ʻOtua pea mo ʻene pani ʻaʻana. ʻA ia ko e Mīsaia ia. ʻE pehē leva he fakamatala e Saame 2. Ko e toki folofola ʻikai ʻi heʻene ʻita. Pea ʻi heʻene houhau ʻoku ne ʻai ke nau ilifia. ʻA ia ʻoku ilifia e kakai ngaahi puleʻanga ko eni ʻoku nau tuʻu ʻo teke fakasōtoma, mo e ngaahi meʻa ko eni ʻikai ke toe ʻi ai ha lau tangata pe fefine. ʻOku nau fakailifiaʻi kinautolu ʻe he ʻOtua ʻi honau loto, ko e meʻa ʻoku talamai ʻe Saame 2, pea pehē leva. He kuo u fokotuʻu ʻe au ʻeku tuʻi ʻi moʻunga Saione, ʻi funga Saione ko hoku moʻunga tapu. ʻA ia, ʻe fakatokangaʻi ko e tali ko ē ʻa e ʻOtua ko ē ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻe he kakai. Ko ʻene fokotuʻu ʻene tuʻi ʻi funga Saione, ko hono moʻunga tapu. ʻA ia ko ʻene tuʻi ia ko Kalaisi. Sai, ʻa ia ko hono ʻuhinga ia naʻa tau pehē ai, hangē ko e fakakaukau ko ē ʻo e ʻai tatā ʻa e taulaʻeiki. ʻIo, ʻai e tatā ia ʻo e taulaʻeiki lahi, koeʻuhi ko e fuʻu nāunau ko ē naʻe fakateunga ʻaki e taulaʻeiki lahi, naʻe ua hono mahuʻinga, ko e ʻuluaki naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Koeʻuhi ke ne fua ʻi hono uma mo hono fatafata, ʻa e kakai ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku ne tauhi, ʻoku ne tuʻu ʻo fakafofongaʻi. ʻUluaki, ko hono ua, naʻe ʻai hono fuʻu teunga mo e ngaahi nāunau kotoa pē naʻe fakahinohino ke maluʻi ʻaki ia naʻa pā mai ha afi ʻa e ʻOtua, he taimi ko ē ʻoku hū ai ki he potu toputapu, ʻo vela ai ʻo mate. Mo e meʻa naʻe vela foki e ongo tangata ko ē, ongo foha ʻo ʻĒlone. Siana ko ʻĪtama mo hai tama ʻe taha ko ʻApiu. Ongo tama lalahi. Naʻa na inu naua konā pea na hū pē naua ia ki he tāpanekale tokua ko ʻena ō ʻo mo ʻena kiʻi afi ʻo ʻai. Pea pā mai e afi ʻa Sihova ʻo na vela ai ʻo ʻau pea tuʻutuʻuni ʻe Sihova. ʻIkai tengihia ʻe ʻĒlone. Ka ko e ʻuhinga fakamatala ki ai, ʻuhinga e fuʻu teunga ko ē ʻo e taulaʻeiki lahi. Ka ko eni. Ko hotau taulaʻeiki lahi ʻotautolu ko Kalaisi. Talamai kiate kitautolu ʻe he tohi Hepelū, ko e kau taulaʻeiki kotoa pē ʻo e kuonga Fuakava Motuʻa naʻe vaetuʻua ʻenau fai fatongia ʻe he mate. ʻIkai ke nau lava ʻo fakakakato haʻanau fatongia, ka ko Kalaisi, ko hotau taulaʻeiki lahi, moʻui ia taʻengata. Pea ko e meʻa ʻi heʻene moʻui ʻo taʻengata, ʻoku ne lava ia ke fakamoʻui kitautolu ʻo opeope atu. ʻA ia ko Hepelū vahe 7. Ko e lau ko ē ki he kau palōfita fefine ʻo e Fuakava Motuʻa naʻa ku lave atu ki ai. ʻOku tau fakaʻatā pē ʻa e malanga palōfisai ʻi he Fuakava Foʻou. ʻA ia, ko e kau palōfita ko ē ʻo e Fuakava Motuʻa, ʻoku makehe kinautolu, he ʻoku nau lea kinautolu ʻo fetongi ʻa e ʻOtua. Mo e meʻa ia ko e tupuʻanga ia te tau toki lave ki ai heʻetau lēsoni palōfita. Ko e tupuʻanga e tukufakaholo fakapalōfita e Tohi Tapu ko Sainai. ʻAho ko ē naʻe folofola ai ko ē ʻa Sihova ko ē ki haʻa ʻIsileli. Ne folofola kiate kinautolu ʻaki e fekau ʻe 10, naʻa nau ilifia ʻaupito ʻaupito e fanongo ki he leʻo ʻo Sihova, pea nau kole kia Mōsese, ke kole ange muʻa ki he ʻOtua ke ke lea pē koe, ka kimautolu ka ʻoua toe lea mai ʻOtua ʻoku fakailifia. Pea tuku leva e folofola ʻa e ʻOtua, te u hanga ʻo fokotuʻu ha palōfita, hamou palōfita ʻo hangē pē ko au, ko Mōsese, ʻa ia te ne maʻu e folofola ʻa e ʻOtua, pea te ne lea. Ko hono ʻuhinga ko ē naʻe, mou meaʻi e taimi ko ē naʻe fai ai ʻe Sione ko ē, Sione Papitaiso, ʻene papitaiso, naʻe ʻeke ki ai ʻe Sione vahe 1 ʻe he kau Fālesi mo e kau taki lotu ʻa ko ia, pe ko e palōfita koā koe. ʻA ia naʻa nau ʻamanaki ko e Mīsaia ko ē ʻa e ʻOtua ʻe hoko mai, ko e palōfita ia. Ko e tokotaha ia ne lea ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Kae kehe, ko e kau palōfita Fuakava Motuʻa ʻoku makehe kinautolu. Koeʻuhi naʻa nau lea ʻaki kinautolu e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e malanga palōfisai ko ē ʻo e Fuakava Foʻou ʻa ia ne u lave ki ai ʻanenai, ko e meʻa ia ʻoku tupu koso hake pē ia ʻiate kita. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku talamai ʻe Paula ʻi he 1 Kolinitō vahe 14, veesi 27 ki he 29. Ko e malanga palōfisai ko ē kuo pau ke siviʻi pē ia ʻe he laumālie ʻo e kau palōfita. ʻA ia ko e fakatonulea ko ē ki ai, ʻoku ʻatā ia ke tuʻu e palōfita ʻo fai haʻane lea ki ha meʻa kuo ʻoange ʻe he ʻEiki ki ai, ka kuo pau ke siviʻi ʻaki ia ʻa e meʻa ko ē ʻa e kau palōfita ʻo e Fuakava Motuʻa. Ko e laumālie ʻo e kau palōfita ʻa ia naʻa nau hiki tohi ʻenau ngaahi meʻa ʻi he Fuakava Motuʻa. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa ʻiloange kuo hangē ko e ʻaho ni, hū mai ha palōfita ia he siasi ʻo talamai ʻoku sai pē fakasōtoma ia. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga leva kiate kitautolu ke tau sio ʻoku tatafe mai e fatongia fakapalōfita kotoa pē kia Kalaisi. Fakakakato ai e fatongia ʻo e palōfita ʻia Kalaisi, ko Kalaisi fakakakato ai e meʻa ko ē naʻe kole ʻe he kakai kia Mōsese. Ko hono ʻuhinga e folofola ko ē ʻe Sione vahe 1 veesi 14 mo e 15, ʻe hoko ʻa e folofola ʻo kakano. Manatuʻi ko e meʻa ʻa e kau palōfita ko e fakahoko mai pē folofola ʻa e ʻOtua, ka ʻia Sīsū Kalaisi kuo ʻai kakano ai ʻa e folofola kotoa pē ʻa e ʻOtua, ʻa ʻene folofola ʻaki ʻi he Fuakava Motuʻa. ʻA ia, ko hono ʻuhinga ʻoku fakakakato ai ʻia Sīsū ʻa e fatongia ʻo e palōfita, pea ko ʻene ʻalu leva ʻana ko ē ki he kuonga Fuakava Foʻou, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha palōfita te ne maʻu e mafai fakapalōfita ʻo e kau palōfita ʻo e Fuakava Motuʻa. Ko hono ʻuhinga ʻoku talamai ʻe Hepelū vahe 1 veesi 1 mo e 2 kiate kitautolu, naʻe fakakongokonga mo anga kehekehe ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ki he mātuʻa he kuonga muʻa. ʻA ia ko e kuonga muʻa, ko e kuonga ʻo e Fuakava Motuʻa. Hepelū vahe 1 veesi 1 mo e 2. Naʻe fakakongokonga mo anga kehekehe, naʻe folofola kia Siosifa ʻi he misi. Naʻe folofola kia Pelisasa ʻi he tohi nima he holisi. Naʻe folofola kia Pēlami ʻi he ʻasi. Ka ʻi onopō ni, ʻi he fakaʻosi ʻo onoʻaho, ko e lau eni ʻa Hepelū, kuo ne folofola kiate kitautolu ʻi ha ʻAlo. ʻA ia ko e meʻa kotoa pē naʻe folofola ki he ʻOtua ki he kau palōfita mo e kau mātuʻa he Fuakava Motuʻa, fakakakato e folofola ko eni, ko e ʻAlo, ko e folofola aofangatuku ia ʻa e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga e kāinga, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha palōfita, ko e kau palōfita kotoa pē ʻoku talamai ʻoku hoko mai ʻosi ʻa Sīsū Kalaisi, ko e palōfita loi. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻamanaki ia ʻa e Tohi Tapu ʻe toe hoko mai ha palōfita ʻoku ne maʻu e mafai ko ē ʻo e kau palōfita ʻo e Fuakava Motuʻa, ke ne haʻu ʻo lea ʻi he tuʻunga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e palōfita ko ena Siosefa Sāmita mo hai fua, Pahaʻula, Mahometi mo hai fua. ʻA ia ko e kau palōfita kātoa ko ia ia, ʻosi ʻa Kalaisi, palōfita loi ia. Koeʻuhi ʻoku ʻikai pē ke toe talamai ia, ko e folofola fakamuimui taha pē ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku sio ko e meʻa naʻa tau faʻa fihia ai, faʻa ʻomai maʻu pē, mau faʻa talanoa mo e kau Māmonga, nau ʻomai foʻi veesi ʻa ʻĒmosi vahe 3 ʻo pehē, ko e meʻa kotoa pē ʻa e ʻOtua ʻe fakahā ki heʻene kau palōfita. ʻA ia ko ʻenau feinga foki ke talamai, ko e palōfita ʻa Siosefa Sāmita, ko ia ai naʻe fakahā ʻe he ʻOtua ʻene meʻa kotoa pē ki heʻene palōfita ko Siosefa Sāmita. Pau talaange, ko e pango pē ʻoku ʻikai ke toe talamai ia he toenga Tohi Tapu ʻe toe ʻi ai ha palōfita ko Siosefa Sāmita. Ko e palōfita fakamuimui taha ko ē ʻi he holonga fakapalōfita ʻo e Fuakava Motuʻa ko Sione Papitaiso. Ka hoko mai leva e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo fakakakato. Ko e palōfita ko ē naʻe hiki, ko e palōfita fakamuimui taha ʻi he holonga fakapalōfita ko ia ʻa ia naʻe hiki tohi ʻene lea fakapalōfita ko Malakai. ʻA ia, mou sio ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ʻoku fakakakato e meʻa kotoa pē, ʻoku tafe mai e meʻa kotoa pē ʻo fakakakato mai kia Kalaisi. Ko hono ʻuhinga he ʻaho ni ʻoku ʻikai ke tau toe fai ai ʻa e ngaahi meʻa hangē ko e feilaulau. ʻA ia ʻoku tonu ke tau pehē, ʻoku ou fakatokangaʻi, He tau filifili pē tautolu e meʻa ʻoku tau saiʻia ai, tokua ke toʻo mai. Naʻe ʻai tatā e motuʻa taulaʻeiki, meʻa pē ʻai tatā e mātuʻa tangata. Naʻe ʻi ai e kau palōfita fefine, meʻa pē ʻai. ʻOku ke sio ki ai, tau filifili tautolu e ʻū meʻa. Ko e fēfē leva e feilaulau? Fēfē ʻū tuʻutuʻuni ko ē ki he meʻakai, naʻe tapu e ʻū meʻakai. Ko e hā e ʻuhinga meʻa ko ē ke tau, ʻa ia ko e meʻa tonu ke tau fehuʻi kiate kitautolu he ʻaho ni. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau kei fai ai ʻa e ngaahi meʻa ʻo e Fuakava Motuʻa ʻo hangē ko ia naʻe tuʻutuʻuni he kuonga ʻo e Fuakava Motuʻa? Ko hono ʻuhinga ʻe taha pē. Koeʻuhi kuo fakakakato ia ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa mahuʻinga ia tonu ke ke hanga ʻo fakatokangaʻi. Sai, tuku ʻo hanga vahevahe atu moutolu e kiʻi meʻa ko ē naʻa ku hanga teuteu ki he screen ko eni. ʻA ia ko e meʻa ke, ko e ʻamanaki pē te tau lele vave pē ai, ke fakahinohino kia moutolu. He ko e taumuʻa e ʻaho ni ke fakahinohino kia moutolu ʻa e fakakakato ʻo e fituʻi talanoa e Tohi Tapu ʻia Kalaisi. ʻO hanga fakahinohino kia moutolu ke mahuʻinga, ko e talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko e makatuʻunga ia ʻoku lau ai kitautolu ʻoku tau kau ki he siasi ʻo e ʻOtua. Ko e talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko e makatuʻunga ʻoku lau ai kitautolu tau kau ki he siasi ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e ʻuluaki eni. Fakakakato e meʻa kotoa ʻi he Tohi Tapu kātoa ʻoku fakakakato ʻi Kalaisi, pea ko ia mahuʻinga ʻetau talangofua ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo ʻene folofola. Ko ʻetau sio e fakatupu, naʻe fakakakato ʻa e talanoa ʻo e fakatupu ʻia Kalaisi. Talamai ʻe Sione vahe 1 veesi 1 ki he 5. Kamataʻanga naʻe ʻi ai ʻa Folofola, pea naʻe ʻOtua ʻa Folofola. Pea naʻe feangai mo e ʻOtua ʻa Folofola. Naʻe ʻi ai ʻi he kamataʻanga, pea ko e meʻa kotoa pē naʻe ngaohi. Naʻe ngaohi ia ʻo fakafou mai ʻiate ia. ʻA ia, ke sio ko e meʻa naʻe ʻuhinga ki ai, ʻoku kamata ʻa Sione vahe ʻuluaki ia ʻi ʻitāniti. Kamata ia kimuʻa ia he kamata ʻa Sēnesi. Ko Sēnesi eni ia ʻi he veesi 3. Naʻe fou ʻiate ia ʻa e meʻa kotoa pē naʻe ngaohi. ʻA ia, ko e kamataʻanga ia ʻa Sēnesi, kamataʻanga naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē. Toki kamata mai Sēnesi ia ʻi he Sione vahe ʻuluaki veesi 3. Kamata Sione ʻi ʻitāniti. ʻI he feituʻu naʻe ʻi ai ʻa Folofola, feohi mo e ʻOtua, pea naʻe ʻOtua ʻa Folofola. Ka ko e sio ki ai, fakakakato e meʻa kotoa pē ko Kalaisi, ko ia ʻoku fakatupu ai ʻa e meʻa kotoa pē. Fou mai e meʻa kotoa pē. Talanoa kia Paula ʻi he Kolose vahe ʻuluaki, veesi 15 ki he 20. Ko e mafai kotoa pē ko Kalaisi. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku hanga ʻe Kalaisi ʻo fakahinohino kiate kitautolu, ʻoku ʻi ai e fakahinohino ʻoku fai kiate kitautolu mei he meʻa fakatupu. Ko e meʻa fakatupu ʻa e ʻOtua, ko e papa fakahinohino ia ʻo e ʻOtua, ko e ngaahi ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. He pongipongi kotoa pē ko e ʻOtua, ko e faʻa pongipongi maʻu pē, pongipongi ʻo lue mo fai ʻeku lau folofola. Ka ko ʻeku ofoofo maʻu pē ʻeku moʻui he pongipongi kotoa pē ke fakakaukau ki ai. He hopo ʻa e laʻā he feituʻu kehe ia mei he feituʻu naʻe tō ai. Ka ke, ʻoku mahino pē kiate kitautolu, vilo ʻa māmani, ka ke fakakaukau ki ai. ʻOku anga fēfē hono fakapapauʻi e hopo e laʻā he feituʻu kehe ia mei he feituʻu ʻoku tō ai. ʻOku pehē ʻa e fai moʻoni hotau ʻOtua he pongipongi kotoa pē. ʻOku ne hanga ʻo fakahinohino kiate kitautolu. Ko e ʻuhinga talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, ko e manupuna. ʻE te tau hohaʻa ki he meʻa ke tau inu, meʻa ke tau kai. Mātiu vahe 6 veesi 25 ki he 33. ʻOku laka hake ʻa e moʻui ia ʻi he meʻa ko ē ʻoku tau ʻai ki he sino mo e meʻakai. He taimi lahi ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻo taulaʻi ʻetau moʻui ki he meʻa ʻoku tau kai mo e meʻa ʻoku tau tui. Te pehē tokua ʻoku tupunga hoto mahuʻinga mei hoto foʻi kofu foʻou, pe ko e hā hoto foʻi teunga lelei. Ko e ʻuhinga ke tau teunga kovi, ko e meʻa lelei ʻaupito pē tau teunga lelei, ko hotau fatongia. Ka ko e ʻuhinga taimi lahi pehē anga ʻetau fakakaukau. Talamai ʻe Sīsū, ʻoua te tau hohaʻa ki he meʻa ke tau kai, meʻa ke tau inu, ka tau sio ki he manupuna ʻo e ʻatā. Tauhi pē ʻe he ʻOtua, mo kotoa pē ʻoku ou lue he hala, ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻakau ʻe taha. Ko au maʻu pē ki ai ʻoku ou lau e ngaahi Saame, hangē ko e Saame 100, Saame 103, 117. He ʻoku hiva leʻo lahi ʻaupito fanga manupuna ia ki he fuʻu ʻakau pē taha ko eni he hala ʻoku ou lue ai. Kau pehē, ʻEiki, ke ʻoange koe e ivi ki he manupuna ke nau haʻu kei poʻuli ʻo fai hiva fakafetaʻi ka mau mohemohe pē kimautolu, ke mau tuʻu ʻaki kimautolu he pongipongi, ke fai ha hiva fakafetaʻi kiate koe. Tuku muʻa ke u fai atu ʻe au e fakafetaʻi ko eni ʻaki e ngaahi Saame ko eni, pea u lauloto, u laulau tuʻu pē ngaahi Saame mo. Ka ko e ʻuhinga pehē, manupuna ʻe ʻatā ʻoku ʻikai ke nau, hangē nautolu ia ʻoku ʻikai ke nau tō nautolu hanau ngoue, ke nau kumi nautolu hanau meʻakai. ʻOku fafanga pē kinautolu ʻe he ʻOtua, ʻoku huanoa e mahuʻinga ʻa kitautolu. Sio ki he lile e vao, Fakaʻofoʻofa pē ʻakau ia ʻo e vao mo e ngoueʻanga, ʻaho kotoa pē ʻoku matala mai e fanga kiʻi ʻakau ko eni, vao ko eni ʻoku tau kosi. Tala mai ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakateunga ia pea ʻi he ʻaho ni pea tutu ʻapongipongi. Huanoa ʻetau mahuʻinga, sio ki he mahuʻinga ʻetau falala. ʻA ia ʻoku hanga he, ko e fakakakato ē ʻoku fai ko ē kiate kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi e meʻa fakatupu. ʻOku ʻikai ke ngata pē ko ia naʻe tupu hono fakatupu e meʻa kotoa pē, ka ʻoku fakamatala mai he meʻa fakatupu kiate kitautolu ʻa e ʻofa ʻa hotau ʻOtua mo ʻene tauhi, mo ʻene ʻaloʻofa, mo ʻene faimoʻoni. Taimi kotoa pē ʻoku tau sio ai ki heʻene meʻa fakatupu, fakakakato mo matala ʻa Kalaisi. Tau ō ki he talanoa ko e tō. ʻOku ʻikai pē ke tau ʻilo, talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, ʻoku ʻafioʻi ʻe Sīsū ko hotau loto, ko e nofoʻanga ia ʻo e kovi. Maʻake vahe 7 veesi 20 ki he 23. Talamai ʻe Sīsū ko e meʻa kotoa pē ʻoku haʻu mei he tangata, ko e meʻa ia ʻoku ne ʻuliʻi kitautolu. He mei he loto ʻo e tangata, ʻa e ngaahi kovi kotoa pē ʻoku ne ʻuliʻi kitautolu, ʻa e feʻauaki, kaihaʻa, tāmate, tono ʻunoho, mānumanu, ʻa e faikovi, ʻa e kākā, ʻa e laukovi, ʻa e ʻafungi, ʻa e vale, fai fakavalevale. Ko e ngaahi kovi kātoa ko eni ʻoku haʻu mei hotau loto, ʻa ia ko hotau loto pē ʻoku ne ʻuliʻi kitautolu. Meʻa mahuʻinga ʻaupito ki he fatongia, ʻafioʻi ʻe Sīsū, ko e meʻa ʻi he tō ʻa e tangata. Ko hotau loto pē ʻoku tupu mei ai e ngaahi kovi. Pea mou sio, meʻa mahuʻinga ke tau siviʻi hotau loto he pongipongi kotoa pē. Talamai ʻe Palōvepi vahe 4 kiate kitautolu, ko e fuofua meʻa ʻo e ʻaho ke ke siviʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻi ho loto. Sio, he ʻoku ʻafioʻi ʻe Sīsū ʻa e kovi ʻoku nofo ʻi hotau loto, ʻoku fiemaʻu hotau loto ʻotautolu ke fakamaʻa. Mo ʻene lau ʻetau himi, ʻE, ke maʻa ha loto maʻa, ha loto kuo lanu, ha loto ʻoku sio maʻu ʻi hoʻo mamahiʻia, ha loto ʻoku ʻikai fie māvae mei hono kapiteni. Sio ko e loto tui pīkitai. Fie nofo maʻu pē mo hono kapiteni taimi kotoa. Sio maʻu ki he mamahiʻia e tautau kovi ʻo hotau ʻEiki he kolosi. Ko e loto kuo lanu, fufulu he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Mahino kiate kitautolu mei he tō, tau fiemaʻu kotoa. ʻE ngata ai, tau hiki ki he talanoa ʻo ʻIsileli. Fakakakato ʻe Sīsū e talanoa ʻo ʻIsileli. Talamai kiate kitautolu ko ʻIsileli, ʻa e fuʻu kakai ko ʻIsileli, ʻoku fakakakato kotoa honau fatongia ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ʻi, ko e kiʻi konga eni he talanoa ko ē ʻia Mātiu vahe 2. Mātiu vahe 2. Mo e meʻa e talanoa ko ē, Mātiu e meʻa naʻe hoko, naʻe fakatanga ʻe Hēlota, naʻe tuʻutuʻuni ʻe Hēlota ke tāmateʻi e fanga kiʻi fānau valevale kotoa pē. Hanga leva he ʻOtua ʻo fekau ʻa Siosifa ke tuʻu ʻo toʻo e tamasiʻi ʻo nau hola ki ʻIsipite. Mātiu vahe 2 veesi 13 ki he 15. Pea talaange leva ki ai, ko e ʻuhinga ʻo hola ki ʻIsipite, koeʻuhi he fakakakato ai ʻa e meʻa ko ē naʻa ku fai ki ʻIsileli. Te u ui mai hoku foha mei ʻIsipite. Meʻa naʻe lea ki ai ʻa Hōsea. ʻOku sio ki ai, ko e ʻuhinga ʻa e ui mai hoku foha mei ʻIsipite ki he ʻekisoto ko ē ʻa haʻa ʻIsileli ʻi he kuonga ʻo e Fuakava Motuʻa. ʻUhinga ki ai e ui mai hono foha. Ka ko eni ʻoku ui mai hono foha mei ʻIsipite, ko Sīsū Kalaisi ia. ʻA ia ko e fatongia kotoa pē naʻe tuku he ʻOtua palōmesi ki ʻIsileli, ʻoku fakakakato kotoa ia ʻia Sīsū Kalaisi, he ko Sīsū Kalaisi, ko e foha ia, ko e ʻalo ia ʻo e ʻOtua, ʻo hangē pē ko ia naʻe tuʻu ai ʻa ʻIsileli he kuonga Fuakava Motuʻa. Ka tau ka hiki mei ai ki he talanoa ko ē ʻo e ngaahi kosipeli, ʻoku toe mahino ange ai, ko e ngaahi talanoa kotoa pē ʻo e Fuakava Motuʻa fakakakato ʻia Sīsū Kalaisi. Mātiu vahe 5, 17 ki he 20. ʻOua te mou pehē naʻa ku haʻu ke fakataʻeʻaongaʻi e lao mo e palōfita. Naʻe ʻikai te u haʻu ke fakataʻeʻaongaʻi ka ke fakakakato kinautolu. Koeʻuhi, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻe mole ʻa māmani ia, pea mo e ngaahi langi. Ka ko e kiʻi foʻi kohi kotoa pē ʻo e Tohi Tapu, he ʻikai ke mole. Ko e ʻuhinga mālie ʻaupito ʻa Sīsū, ko e ngaahi mataʻitohi, ko e Tohi Tapu foki ʻuhinga ʻa Sīsū, ko e Tohi Tapu Fuakava Motuʻa. Naʻe hiki tohi e Tohi Tapu Fuakava Motuʻa ia ʻi he lea faka-Hepelū. Ko e meʻa e lea faka-Hepelū, ʻoku ʻi ai e ngaahi foʻi lea ia, ko hono faikehekehe pē foʻi lea ko ē mo e foʻi lea ko ē ko e foʻi kohi. Hangē ko e foʻi lea ko ē ko e P. Sai, kapau ʻoku ke fie ʻilo ki he ʻalifapeti faka-Hepelū, te ke sio he Saame 119. ʻOku fakahingoa ʻaki, vahevahe ʻaki Saame 119, ʻa e ngaahi ʻalifapeti faka-Hepelū, ko e ʻĀlifa, ko Peta, Kimela, hokohoko atu ai e ngaahi Tāleta mo hai foki, ko e ngaahi, ko e hingoa ia ʻalifapeti faka-Hepelū. Ka ko e foʻi meʻa ʻoku mālie, hangē ko ia, ko Tāleta mo Lesa. Ko Tāleta ko e foʻi lea ko e T ia he lea faka-Hepelū. Ko Lesa ko e R ia. R for, R, ko e foʻi lea ko e R ʻi he lea faka-Hepelū. Ka mou ʻilo, ko hona kehekehe pē ko hono tohiʻi ko ē ʻo Lesa, ʻoku fuopotopoto hono tuliki ʻona. Hono tohiʻi ko ē foʻi lea ko ē ko Lesa. Tuliki fuopotopoto ia. Tohiʻi tatau pē mo e foʻi lea ko ē ko Taleta ka ʻoku tuliki māsila ia. Mahalo pē te ke lava pē ʻo ʻiloʻi e meʻa ʻoku ou ʻuhinga. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻe lau ʻa Sīsū, ko e foʻi kohi kotoa pē. Ko e foʻi kehekehe kotoa pē ʻi he ngaahi foʻi kohi ko ia. Ko e mataʻitohi siʻisiʻi taha ko ē ʻi he lea faka-Hepelū ko e kiʻi foʻi lea ko Iota. Foʻi lea ko eni ko e Y ko ē ʻetau lea fakapālangi. Kiʻi foʻi meʻa ʻoku hangē pē ha kiʻi foʻi fakauʻa. Tau pehē ʻe Sīsū, naʻa mo e foʻi fakauʻa ko ia, kuo pau ke fakakakato ʻa e folofola kotoa pē. Pea talamai leva, kapau leva te ke akoʻi ʻe koe ia ha meʻa kehe, ʻe lau koe ko e siʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ko kinautolu te nau akoʻi e ngaahi meʻa ko eni, ʻe lau kinautolu, nau lahi ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ne hanga leva ʻo fakaʻosi ke ne talamai kiate kitautolu, pau pē ke fakalaka atu ʻetau māʻoniʻoni, māʻoniʻoni kau Fālesi mo e kau faiako ʻo e lao, koeʻuhi ke tau lava hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga kāinga, ke tau moʻui ʻaki e folofola. Ko e meʻa ko ē kau Fālesi ia mo kinautolu ko ē naʻa nau fai, ʻoku fakamatala pē ki ai ʻa Sīsū ʻi Mātiu vahe 23. Naʻa nau akoʻi nautolu e folofola. Ke nau fai nautolu e folofola. Fai pē nautolu e meʻa siʻisiʻi taha ko ē te nau ala lava. Hangē ko eni, ʻa ia ʻoku folofola ko ē Sīsū ko ē Mātiu vahe 5. Talamai he lao ke ʻoua ʻe feʻauaki. ʻA ia, ko e ʻuhinga ia ki he Fālesi, ke ʻoua naʻa toe mohe mo ha fefine kehe, ʻa ia ʻoku ʻikai ko hono mali. Talaange ʻe Sīsū, ka kapau te ke sio ki ha fefine, tafunaki hoʻo holi ki ai, kuo ke ʻosi feʻauaki koe neongo ke ke mohe mo ia. Sio? ʻA ia ko e meʻa pehē, ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ke liliu hotau loto he folofola ʻa e ʻOtua, ʻo ʻoua te tau fai fakatuʻasino pē. Tuku ange ke hanga he folofola, ʻa ia, kāinga, ko e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai, mahuʻinga e talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. Sai, ke tau hiki mai kia Luke vahe 24, veesi 24 ki he 27, ko e talanoa eni ko ē ʻa Sīsū ko e hala ki ʻEmeasi. Pea talaange ʻe he ongo tama kia Sīsū, ko Sīsū ʻe sola ki Selusalema. Fau ki he hiva ko ē naʻa fakapango, tā ko e sola ki Selusalema, ko e ʻuhinga kia Sīsū. Haʻu e ongo tama ia, pea nau fetaulaki mo Sīsū, pea hangē ko ē ke ʻilo ʻe Sīsū e meʻa naʻe toki hoko ʻi Selusalema, ʻa e pehē ne toe tuʻu e tangata mei he pekia. Pea fakamatala atu e ongo tama, talaange leva ʻe Sīsū ki ai, ʻa e faʻahinga vale. Foʻi lea ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe Molitoni ko e taʻeloto. ʻOku tuai hako, tuai pehē ai homou loto ke mou tui ki he meʻa naʻe fakamatala ʻe he kau palōfita kau ki he Mīsaia, ʻa e pau ke ne moʻua mamahi, pea ne hū ki hono lāngilangi. Pea ne kamata leva veesi 27, talamai naʻa ne kamata meia Mōsese mo e kotoa ʻo e kau palōfita, ʻo ne fakamatala ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he Tohi Tapu naʻe kau kiate ia. ʻA ia mahuʻinga ʻaupito ko e meʻa kotoa pē Tohi Tapu kau kia Sīsū. ʻA ia ko e Tohi Tapu Fuakava Motuʻa foki mo e meʻa naʻe teʻeki ai ke tohi, Tohi Tapu Fuakava Foʻou he taimi ko eni. Ko e Tohi Tapu naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū mo ʻene kau ako, ko e Tohi Tapu Fuakava Motuʻa pē. Pea ne toki ʻosi ia ʻene talanoa ki he ongo tangata, mou sio ki he talanoa pē ko e ongo tangata, taimi naʻa na fakatokangaʻi ai ko ē ko Sīsū naʻa nau talanoa, pea pehē leva e ongo tangata, hono ʻikai ne vela hota loto heʻene vete mai e folofola. Kāinga, tonu ke pehē, taimi ʻoku tau fakamatala e folofola, ʻoku tau lea he folofola ʻa e ʻOtua, mo e fuʻu māfimafi ʻo e ʻOtua ke fakamāfanaʻi e loto ʻo e kakai, koeʻuhi ke nau, ke ngāue e Laumālie ʻo e ʻOtua ke nau talangofua, ke talangofua ki he folofola. Kae kehe, Luke vahe 24, veesi 44, kuo na foki eni e ongo tama ki Selusalema, ongo tama ko ē mei he hala ki ʻEmeasi, ke na ō tala kia Pita. Nau ō ko ē mo e hā atu ʻa Sīsū kiate kinautolu. Talaange leva ʻe Sīsū veesi 44, ko e meʻa naʻa ku tala atu kiate kimoutolu, ʻe fakamoʻoni e meʻa kotoa pē naʻe hiki tohi ʻo kau kiate au he lao ʻa Mōsese, tohi kau palōfita, mo e tohi Saame. Sai, ko e foʻi vahevahe lalahi ʻe tolu ʻo e Tohi Tapu Fuakava Motuʻa. Nima ʻi puka ʻa Mōsese, naʻe ui ia ko e lao. Kau palōfita, Siosiua ia ʻo lele ai pē kia Malakai. ʻA ia naʻe hokohoko pē ngaahi tohi ia ko ia ʻi he Tohi Tapu Fuakava Motuʻa ko ē naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū. Pea ko e Saame leva, ʻo lele ai kia 2 Kalonikali, ko e tohi fakamuimui ia ʻo e Tohi Tapu faka-Hepelū ko ē naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū, kei ngāueʻaki pē ʻaho ni he Tohi Tapu ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe haʻa Siu. Pea ne hanga leva ʻo talamai leva veesi 45, pea ne tatala honau loto, koeʻuhi ke nau, ke mahino kiate kinautolu ʻa e Tohi Tapu, ʻo ne pehē, ko e meʻa naʻe hiki tohi, pau ke moʻua mamahi e Mīsaia, pau ke ne toe tuʻu mei he pekia ʻi hono ʻaho tolu, pau ke malangaʻaki e fakatomala, fakamolemole angahala, ki he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo kamata mei Selusalema. ʻA ia, mou sio ki ai, ko hono fakakakato ia ʻe Sīsū e meʻa kotoa pē ʻoku talanoa ki ai ʻa Mōsese, kau palōfita kātoa, tohi Saame, ʻalu ai ʻo aʻu ki he ngaahi tohi talanoa ko ē ʻo e 2 Kalonikali. Fakakakato kātoa ʻe pau ke pekia e Mīsaia, Pau ke ne toe tuʻu mei he pekia. Pau ke malangaʻaki ʻi hono huafa ki māmani kātoa ʻa e fakatomala ke fakamolemole ʻa e angahala. Sione vahe 5 leva veesi 39 ki he 40. Folofola ʻa Sīsū ki he kau Siu, ne pehē, mou ako kimoutolu, mou hakule e Tohi Tapu. Ko e mou pehē ʻoku tuʻu ai hoʻomou maʻu moʻui taʻengata. Ka ko e ngaahi tohi eni ʻoku fakamoʻoni kiate au. ʻA ia ko e Tohi Tapu, Tapu Fuakava Motuʻa, ko ia ʻoku fakamoʻoni kia Sīsū. Ka ʻoku mou fakafisinga ʻe kimoutolu ke mou haʻu kiate au, ke mou maʻu moʻui ʻiate au. Ka mo e foʻi veesi pē ko eni ʻi he Sione vahe 5 pē veesi 46. Hangē pē kiate au ko e veesi 46 ʻoku pehē, naʻa mo Mōsese. Ko e meʻa ko ē naʻe, if you, pau mou tui kia Mōsese, te mou tui kiate au, folofola ʻa Sīsū, he naʻe hiki tohi ʻe he tokotaha ko ia ʻene ʻū tohi ʻo kau kiate au. Mou sio ki ai. Kātoa e ʻū tohi ʻo e Tohi Tapu ʻo e Fuakava Motuʻa naʻe hiki tohi ʻo kau kia Sīsū. ʻA ia ʻoku fakakakato ʻe Sīsū e ngaahi meʻa ko ia hono koto. Tau aʻu ki he talanoa ko ē ʻo e kuonga fakamui, hono fakakakato e talanoa ʻo e kuonga fakamui ʻa Sīsū. Mou manatu ʻene folofola ko ē Sione vahe 14 veesi 2 ki he 4. Te u ʻalu ʻo teu ha ʻapi maʻamoutolu, pea te u toe haʻu. ʻA ia ko e kuonga fakamui ʻoku tau nofo ai, kuonga ia ʻoku laki hāʻele mai ʻa Sīsū, mo ʻene ʻalu ʻo teu e ʻapi, mo e ʻamanaki ʻo ʻene toe foki mai ke ʻave kitautolu ki he ʻapi kuo ne hanga ʻo teu. Pea pehē ia ko e ʻapi ko ia ʻoku tau ʻalu ki ai ʻi heʻetau mate, ka ʻe toe fakatoetuʻu hotau sino ka hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke tau ō ʻo nofo maʻu mo ia ʻi he fuʻu kolo tapafā ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione he tohi Fakahā. Ka neongo ia, ka neongo ʻetau ʻilo te ne toe haʻu, ka ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe ha taha ʻa e ʻaho te ne toe haʻu ai. Folofola ko ē Mātiu vahe 24 veesi 42 ki he 44, ne pehē pē, mou leʻo, ʻoku ʻikai te mou ʻilo e ʻaho ʻe hoko mai e ʻEiki, ka mou ʻilo muʻa e meʻa ni, pau e ʻilo he tokotaha ʻoku ʻaʻana e fale ʻa e taimi ʻe hoko mai ai e kaihaʻa, te ne ʻā pē ʻo leʻo, koeʻuhi ke ʻoua naʻa kaihaʻasia hono fale. Ko ia pehē pē mo kimoutolu, mou leʻo mateuteu, koeʻuhi ʻe hoko mai e Fanautama ʻa Tangata ʻi ha houa ʻe ʻikai te mou ʻamanaki ai kiate ia. Mou leʻo, talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ko e ʻuhinga e leʻo, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ke te ʻā taʻemohe. ʻUhinga e leʻo, ko e moʻui feangai mo e ʻEiki. Pe ʻoku tau ʻā, pe ʻoku tau mohe. Kehe, ʻe tau fai ʻaki e moʻui feangai mo e ʻEiki. ʻA ia, ʻalu ia ʻo teu mai ʻapi, leʻo kitautolu ʻo tali ʻene hāʻele mai. Talamai leva kiate kitautolu ʻe Sīsū, kapau he ʻikai te ke tauhi ʻene folofola, Sione vahe 8 veesi 51. Ko e moʻoni ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ko ia te ne talangofua ki heʻeku ngaahi lea, ʻe ʻikai mamata ia ki he mate. ʻI he talangofua ki he ngaahi lea ʻa Sīsū, he ʻikai te ke mamata koe ki he mate. Lolotonga ʻetau tali ko eni ke ne toe hāʻele mai. Ka ke ka nofo ʻaki ʻo talangofua ki he folofola ʻa Sīsū, he ʻikai te ke mamata koe ki he mate. ʻAi, te tau mate pē, kae hangē pē ko ʻene talanoa, neongo te ke mate, te ke moʻui pē. Ka fakakakato leva ʻe Sīsū e talanoa ko ē fakatupu foʻou. ʻA ia talamai ʻe Sīsū, ko e aʻu ko ē ki he ʻaho ko ia, ʻaho ko ē ʻene hāʻele mai, ʻe ʻikai ko e kakai kotoa pē te nau pehē, ʻEiki, ʻEiki, te nau hū ki he puleʻanga ʻo e langi. Ka ko kinautolu pē kuo nau fai ʻa e finangalo ʻo e Tamai ʻoku ʻi hēvani. Sio, mahuʻinga ʻaupito. Ko fē finangalo ʻo e Tamai ʻoku ʻi hēvani? ʻA eni ʻoku tuʻu he Tohi Tapu. Kapau te tau hanga ʻe tautolu pē ʻo kai pē ke talamai ē, ʻo kehekehe meʻa ko ē naʻe talamai ʻe Senituli Koloi, mo e meʻa ko ē naʻe talamai ʻe Sione Uēsilē, mo e meʻa ko ē naʻe talamai ʻe he Tohi Tapu. Te mau tauhi pē mautolu meʻa ko ē Senituli Koloi, mo e meʻa ko ē naʻe ʻomai ʻe Sione Uēsilē, ke mau tauhi mautolu meʻa tautolu. Sio, meʻa ʻoku talamai ʻe Sīsū. Ko e kakai kotoa pē ʻoku nau pehē, ʻEiki, ʻEiki, te nau hū ki he puleʻanga ʻo hēvani, ka ko kinautolu pē ʻoku nau fai ʻa e finangalo ʻo e Tamai ʻoku ʻi hēvani. Talamai leva veesi 22, Mātiu vahe 7, tokolahi e kakai te nau ō mai ʻo aʻu kia ʻEiki, ʻEiki, naʻa mau malanga palōfisai ʻi ho huafa, naʻa mau kapusi tēvolo ʻi ho huafa, naʻa mau fai ngaahi mana lalahi ʻi ho huafa, mahalo pē kau pē mo e ngaahi ngāue langa falelotu, mo e ngaahi ngāue lalahi kehekehe, naʻa mau fai ngaahi ngāue lalahi ʻi ho huafa. Pehē ange leva ʻe Sīsū kiate kinautolu, teʻeki ai ke u ʻilo au kimoutolu, mou ʻalu meiate au, ʻa e kakai maumau lao. Sio, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻilo ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e lao ia ʻa e ʻOtua kuo ʻomai ʻo tohi ʻi hotau loto. Ka ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai hono Laumālie ke fakalotoʻi kitautolu ke tau talangofua, fie talangofua ki ai. Sio, ʻa ia ko hono ʻuhinga e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. ʻUhinga ʻoku ʻikai ke tau kei fai ha feilaulau ʻaki ha manu ʻi he ʻaho ni. Talamai ʻe Hepelū vahe 10, 16 ki he 18, ko e kovinānite foʻou ko ē naʻe tala ko ē ʻe he ʻOtua te ne tohi ʻene lao ʻi hotau loto. Pea he ʻikai te ne toe manatua ʻetau ngaahi angahala, ko e, ʻoku ʻi ai ʻene fakamolemole angahala. Talamai leva ʻe Hepelū vahe 10 veesi 18. Koeʻuhi kuo ʻi ai ʻene fakamolemole angahala. Ko ia, ʻoku ʻikai toe fiemaʻu ha feilaulau ia ki he angahala. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke tau toe fai feilaulau pulu, kosi. Ko ʻetau feilaulau he ʻaho ni, talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ko e ʻatu ʻetau moʻui. Ko e ʻatu foaki ʻetau moʻui ko e feilaulau ke tapu. ʻA ia ko hono ʻuhinga ke tuku ke fai ai pē hono fakafoʻou hotau loto mo hotau ʻatamai ʻe he folofola. Ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ki ai ʻetau ako. ʻAi muʻa ke hoko ʻetau ako ko e meʻa ke ne fakafoʻou ho ʻatamai. ʻOua te ke ʻai pē ke fakalahi, ko e fakalahi fakamatala pē ki ho ʻatamai. ʻA hoʻo haʻu ki heʻetau ako tapu mo koe. Ko e haʻu pē ke maʻu e ʻū fakamatala ke fakalahi ki he laipeli fakamatala ʻoku tānaki ʻi ho ʻatamai. ʻOua, ʻoku fakaʻamu ke liliu fakafoʻou ai ho ʻatamai, pea ke pehē, ʻEiki, maʻu ha ivi kiate au. Ke talangofua, fie talangofua ʻaki ko e meʻa eni kuo fakahinohino au ki ai ʻe hoʻo folofola. So ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taulaʻeiki lahi, meʻa naʻa ku lave ki ai he kamataʻanga. Koeʻuhi ko e ʻaho ni, kau taulaʻeiki ko ē Hepelū vahe 7 talamai, kātoa e kau taulaʻeiki ko ē naʻe taʻofi kinautolu mei heʻenau fai fatongia maʻatautolu ʻe he mate. Ka koeʻuhi moʻui ʻa Sīsū ia taʻengata. Ko ia ai ʻoku taʻengata ʻene taulaʻeiki ʻana maʻatautolu. Pea ʻoku ne malava ʻe ia ke fakahaofi kitautolu, opeope atu ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku haʻu ki he ʻOtua ʻo fou mai ʻiate ia koeʻuhi he ʻoku ne moʻui ai pē ʻe ia ke fai hotau hūfekina. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau temipale ʻi heni. Taimi lahi ʻoku tau kei ui pē hotau ngaahi fale lotu ko e temipale, ka ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻatau temipale, ko e temipale ʻo e ʻaho ni ko e kakai ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko ʻEfesō vahe 2 veesi 19 ki he 22, ʻoku ʻikai ke tau kei lau kitautolu ko e kau muli, ko e kakai ʻoku ʻikai ke tau kau. Ka kuo ui kitautolu ko e kaungā kolo, ko e kakai ʻo e ʻOtua, ko e kau mēmipa hono fāmili, kuo langa kitautolu he makatuʻunga ko e kau ʻaposetolo, kau palōfita. ʻA ia ko Kalaisi Sīsū, ko hono maka taufatunga motuʻa ia, pea ʻiate ia ʻoku hokohoko ai ʻa e fale, ʻo tupu ai pē ia ko e temipale tapu ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku tau langa hake ai kitautolu ke tau hoko ko e ʻafi ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua ʻi hono Laumālie Māʻoniʻoni. Palepale pē ia, pe ko ha holo pē ia, ko e kakai, ko e temipale ia ʻo e ʻOtua. Meʻa ʻoku ʻikai ke mahuʻinga kiate kitautolu. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke mahuʻinga kiate kitautolu ke tau toe ō feinga langa fale lotu mo e ngaahi meʻa pehē. Pea ka lava maʻu ha fale lotu, mālō. ʻOku ʻikai ke tau tefitoʻi meʻa ʻatautolu e feingaʻi meʻa ko ia. Sai, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻatau potu tapu heni, talamai ko hotau potu tapu tuʻu ʻi langi. Ne hū ki ai hotau taulaʻeiki mo ʻetau feilaulau, pea ne tofa ai ha hala moʻui foʻou mo moʻui, ke tau hū ai mo kitautolu ʻi hono sino. Manatuʻi e fuʻu puipui ko ē naʻe vaheʻi ʻaki e potu toputapu mei he potu tapu, he tāpanekale mo e temipale ʻo e ʻOtua. Talamai ko e sino ia ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku tau fou he sino ʻo Sīsū Kalaisi, tapu mo ia. Ko e hala foʻou mo moʻui ia ke tau hū ai ki he potu toputapu ʻo e langi. ʻOku ʻikai ke toe fai ha mali tokolahi, meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻoku ʻikai ke ʻomai e ʻū meʻa Fuakava Motuʻa ʻo apply kiate kitautolu, he ko Kalaisi, ko hono mali ʻoku taha pē ko e siasi. Kalaisi mo e siasi. Ko ia ai, ngaahi husepāniti, ʻofa homou uaifi. Hangē pē ko Kalaisi mo hono siasi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau kolo heni, talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ko hotau kolo ʻoku tuʻu ʻi langi, tau ʻamanaki ke haʻu mei ai ha fakamoʻui ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia te ne liliu ʻa e sino ko eni ʻoku ʻauʻauha, ke ʻalaʻanga mo hono sino langilangiʻia. ʻUhinga ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha tapu meʻakai, hangē ko e ngaahi meʻakai ko ē naʻe tapui ʻi he kuonga Fuakava Motuʻa, ʻoku ʻikai ke toe tapui ia kiate kitautolu he ʻaho ni. Koeʻuhi fakaʻatā ʻe Sīsū, Maʻake vahe 7 veesi 19. Pehē ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke ʻuli e tangata he meʻa ʻoku tau kai mo inu. ʻOku ʻuli e tangata he meʻa ʻoku ʻalu hake mei hono loto. ʻA ia, tefitoʻi meʻa ʻoku fiemaʻu ko e fakafoʻou, ko e fakalotofoʻou. Meʻa ʻoku tau fiemaʻu, ko hono liliu e meʻakai ʻetau kai mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku ʻikai ke tau toe kai mā taʻefakalēvani mo Pāsova, manatuʻi ko e ongo kātoanga mahuʻinga ia, naʻe ō fakataha maʻu pē e mā taʻefakalēvani mo e Pāsova, koeʻuhi ko e ongo kātoanga ia ʻo e fakatauʻatāina ko ē ʻo e ʻEkisoto. ʻOku ʻikai ke tau fai ʻe tautolu, tau fai ʻe tautolu e ʻohomohe ʻa e ʻEiki, koeʻuhi ko Kalaisi hotau Pāsova. Pea ko e siasi, ko ʻetau kātoanga Pāsova ia mo e mā taʻelēvani. ʻA ia ʻoku pehē ko ē ʻe Paula ʻia Kolinitō vahe 5, veesi 7 ki he 8, ke mou ʻai ʻe toʻo ʻa e ʻīsite motuʻa. Koeʻuhi kae fakafoʻou kitautolu. He kuo fai hotau fakafoʻou, ko Kalaisi hotau Pāsova, kuo feilaulau, kuo fei ai. Ko ia, tau fai e kātoanga. ʻA ia ko e kātoanga Pāsova e kātoanga ʻetau kau ki he siasi. Tau kau ko ē ki he siasi ko ʻetau kātoanga ia. ʻOku ʻikai fai ʻaki e lēvani motuʻa, e loto kovi, mo e fai kovi, mo e meheka. Ka tau fai ʻaki e mā taʻelēvani, ko e maʻa, ko e moʻoni. Sio ki he mahuʻinga, ko e ʻuhinga ke tau toe fai e ngaahi, ko hono moʻoni, ʻe ka, ko e ʻuhinga ke fakatokanga pē kitautolu, ke ʻoua te ke hanga ʻo hikitanga mai pē ngaahi meʻa fakamotuʻa ke ʻomai ʻo ʻai kiate kitautolu. ʻOmai ngaahi meʻa fakamotuʻa fakafou mai kiate kitautolu ʻia Kalaisi. Ko ia ʻoku fakakakato e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ke kei ʻi ai ha kātoanga fakalotu ia te tau fai, manatuʻi naʻe lahi ngaahi kātoanga haʻa Siu, naʻe foʻi kātoanga ʻe tolu naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua, kuo pau ke hā e tangata ʻIsileli tuʻo tolu ʻi hono ʻao ʻi Selusalema he taʻu kotoa pē. Pāsova, kātoanga ko ē ko e lau uike, ʻa ia ko e lau uike ko e kātoanga Penitekosi ia, ʻaho ʻe 50 hili e Pāsova. Pea mo e kātoanga ko ē naʻe ʻiloa ko e kātoanga fale louʻakau, ʻa ia naʻe fai he ʻaho 15 ʻo e māhina hono fitu. Foʻi kātoanga ʻe tolu ko ia, naʻe fiemaʻu ke hā e kau tangata ʻIsileli kotoa pē he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau toe fai tautolu e meʻa ko ē he ʻaho ni ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke toe ha kātoanga, ko e ngaahi kātoanga kotoa ko ia, talamai Kolose vahe 2, ko e ʻata pē ia ʻo e moʻoniʻi meʻa ʻo Kalaisi. Pea ko hono moʻoni, ʻoku fakamoʻui kotoa pē kitautolu ʻe Kalaisi. Ko e foʻi veesi ʻoku faʻa ʻomai he niʻihi ʻo pehē tokua, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha, kuo ʻosi fakakakato e meʻa ʻa Kalaisi, pea ʻoku ʻikai ke toe kehekehe kakai fefine mo e kakai tangata. Ko e foʻi veesi ʻoku tuʻu ʻia Kalētia vahe 3 veesi 28, ko eni ʻoku ou toʻo mai ko ē. ʻA ia ʻoku pehē veesi 26. ʻIa Kalaisi Sīsū, ʻoku mou hoko ai kotoa ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻo fou ʻi he tui. He kuo papitaiso kimoutolu kotoa kia Kalaisi, pea kuo fakakofu ʻaki kimoutolu ʻa Kalaisi. Ko ia, ʻoku ʻikai ai ke lau Siu pe Senitaile, pōpula pe tauʻatāina, tangata pe fefine, he ʻoku tau taha kotoa ʻia Kalaisi. Pea kapau ʻo Kalaisi ʻa kitautolu, pea tā kuo mou hoko ko e hako ʻo ʻEpalahame, ko e ʻea ʻo fakatatau ki he palōmesi. Mou sio ki he mahuʻinga e meʻa. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke toe kehekehe ia e fefine mo e tangata, ʻo malanga tangata, malanga fefine. Taʻetatā tangata, taʻetatā fefine. He ʻoku hanga ʻe he kakai tokolahi ʻo ʻomai e meʻa ko eni pea aʻu pē ki he ʻaho ni meʻa ko eni ʻoku nau pehē, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha tangata mo ha fefine. Ka ke ʻā hake pē koe pongipongi, ko e fie tangata, pe ko e fie fefine. Ko e taimi ko ē ʻoku ke ongoʻi ko ē ko e pongipongi ni te ke kiʻi fefine koe. Sio ki he faʻahinga fakavalevale ko eni mo e faʻahinga fakalilifu ko eni ʻalu ki māmani, he nau hanga fakaʻikaiʻi e meʻa. Ko e ʻuhinga ʻa Paula, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha Siu pe Senitaile, pōpula pe tauʻatāina, tangata pe fefine, ʻi he meʻa ʻoku kau ki hotau fakamoʻui. ʻOku fakamoʻui kotoa pē kitautolu, tau hoko kotoa pē ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻo fou ʻi he tui. Pea papitaiso kotoa pē kitautolu kia Kalaisi, pea fakakofu kotoa pē kitautolu ʻia Kalaisi. Tau tatau pē, tangata mo e fefine, Siu mo e Senitaile, pōpula pe tauʻatāina. Pea ʻoku tau hoko kotoa pē ʻi he makatuʻunga pē taha ko ia ko Kalaisi, ko e hako ʻo ʻEpalahame, ʻo ʻamanaki ʻe fakakakato ʻiate kitautolu ai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, talanoa ki ai ko e ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua naʻe fai kia ʻEpalahame. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ke ke taha tangata pe fefine ia ʻo tau fai tatau pē meʻa kotoa pē. Malanga ē, malanga ē. ʻE ʻai ē, ʻai ē. ʻOku hala ʻaupito e lau e Tohi Tapu, ko e ʻuhinga e Tohi Tapu ia, ko e makatuʻunga ko hotau fakamoʻui taha pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha makatuʻunga kehe fakamoʻui e Siu mo e Senitaile. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha makatuʻunga kehe fakamoʻui e pōpula mo e tauʻatāina. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha makatuʻunga kehe fakamoʻui e tangata mo e fefine. ʻOku taha pē makatuʻunga fakamoʻui kitautolu, ko e mātuʻaki tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea fakakofu ʻaki ai kitautolu ʻa Kalaisi kuo tau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ʻi heʻetau tui ki he kosipeli. ʻUhinga kāinga ʻoku ou fakaʻamu ke mahuʻinga pehē kiate kimoutolu, ʻa hono fakakakato ʻia Kalaisi e ngaahi meʻa ko eni. Kiʻi tuʻu hē, hangē pē ʻoku ʻi ai ha faʻahinga fehuʻi, naʻa ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻiate kimoutolu ʻoku ʻi ai haʻanau fehuʻi, ke tau tali ē ka tau toki fakaʻosi. ʻE konga fakaʻosi ʻetau kalasi, ke tau sio ki he mahuʻinga ʻo e talangofua. ʻI ai ha ngaahi fehuʻi, ʻe hanga unmute mai pē koe ʻo fehuʻi. ʻIa, mahalo ʻoku ʻamanaki pē ʻoku mahuʻinga mālie kiate koe, kapau ʻi ai ha foʻi meʻa te ke toʻo mei heni, ko ʻeku ʻuhinga. Heʻikai te ke lau, heʻikai te ke hanga ʻo hikitanga mai pē ʻū meʻa ʻi he Fuakava Motuʻa ʻo ʻai mai ʻoku tonu ke tau fai pehē. Naʻe fai pehē Fuakava Motuʻa, ko ia ʻoku tonu ke tau fai pehē. Ko hono mahuʻinga e meʻa ko eni, naʻe fai pehē Fuakava Motuʻa, ʻio. Ka ʻoku ʻomi ia kiate kitautolu ʻia Kalaisi, he ko e kovinānite foʻou ko ē, ʻa ia ʻoku tau kau ai, ko e kovinānite motuʻa ē. Ko e kovinānite foʻou eni ʻoku fai ʻe Kalaisi, fakakakato ai kitautolu ko eni. ʻA ia, ko e